Pinia bangke nili nali tu mafan birth certificate lapen Adhar card killing ni APHUTHAK sina labangso video long nang than pachini pon ikpo lapen nali tum details mate klarda kai ke son labangso video arlusi thekpon long ikpo lapen nali tum jongse labangso YouTube channel long nang ko homri milang pol deke chinghon pen labangso YouTube channel nali tum subscribe ikon lapen adong hestame belarjan thekloing ho labangso dim stame nali tum berpon ikdernon tangte non labangso birth certificate lapen Adhar card killing ni APHUTHAK le Patiek pen lang pon lonang lapen jithan pon lonang. Tang ne non jithan pon lonang. Adhar birth certificate pen Adhar card killing nei a process mate labangso APHUTHAK jithan pon lonang. Lalo kedam tang hut stame pan card lapen Adhar card stame killing nei kinang sot pusi labang tapen ana bang phu bang fitum link dun iklo lapen voter ID pen Adhar card ta killing nei lata menoteri lata link bang du iglo lapen ason tak tak se Adhar card labang so hormu bang ke ajara documents long stame link ik thai nei pusi sorkara hin pen pang dak pon lo lapen lason tak tak se non birth certificate pen Adhar card stame link nang ikpo lapen koson se killing po lapen emina mobile pen link me ma link no ma lapen kuna sikedam nang jima lahai huya details tamen ni linali tum hanang than pon jia phan bor ipon ikpo lapen lahai che than thia prang pranali tum la screen along thek pon long egi labangso Adhar card lapen birth certificate killing pa prang state labang ke Nagaland state long se link pon iklo lata arjiding o elang ini ni thom aprang si labangso a process bang hoda ke claim pon iklo labangso state along si ke chengsi ke claim pon iklo lapen arta labang ke kan anarta si killing pon engzima pulo tangte labang ke 0 to 5 mate ningkan ingsi pen ningkan po arta asomar atum phansi non ko bangke killing nang chotlang lapen Assam along Assam state along bang stame nang lelelang la sila bang so process bangke non Nagaland ong sepang chenglang hodak jong si complete thailo pulo tangte Assam long stame nang le ikpo lapen labang so birth certificate lapen Adhar card bangke link nang ikvek po lapen arleng ke thia tum phan bang non update avilang arleng ke thia tum stame link nang ji pulote labang ke link ikvek nang po lapen lason la non ko bang ke Assam arlo bang ke labang so update bang nang lik elang lasi ko mantune apor nang lezi labang ke nali tum nang le lo pulote labang so YouTube channel long se thek pon long ikpo lapen nang le puai phis tame arleng ke thia tum phan bang nang le le data thek la osomar 0 to 5 years arta asomar tum han si killing nang chota thekji lapen labang so killing pon labang ke center tong ki wang jine mate mobile pen tong upload nang jine mate koson ne labang ke no anta dak update bang put long lelang lasimo update jong si long lo pol nali tum labang so YouTube channel long thek pon long ikpo lasila son latest update nali tum la son aberta karjlong versi aphan pultang te labang so YouTube channel nali tum subscribe ikon lapen labang so video kan ma share un share ikon lapen jong nali to ham osomar la 0 to 5 years an arta osomar tum do plot tangte alang litum phan anta Adhar card semar pipelang pulte prabjen ben Adhar card center long dampen Adhar card semar pi ekdamon mo aprang kijoy ki ji aphan mate kijo 1 ji aphan lo la se prabjen pen alitum Adhar center long dampen adak Adhar card bangai semar pidam ekden da hello pini update bang nili la pathek pen alitum nang than pon bang lan chotlo lapen amuda nili nang nali tum hanam puiglo labang so video nali tum kan ma share un share ko karbiang long arats tami palang iknang lapen pachini ikna lapen mo Assam long jong labang so update mate labang so process jong sewang iklo pulte nali tum labang so YouTube channel long thekpon long ikpo tangte pinia video long bang la pathek pe nili nang li tum hanai than pon jia bang kel anchot lo la si dumi thak me ka du kavi karbitich 2.0 YouTube channel long kelang ara do an fans tamin nili hin pen KARDOM